Io mi so licenziato. Cantano Albachiara. Si prepari Torero Camomillo. Respiri piano per non far rumore, ti addormenti di sera e ti svegli col sole. Sei chiara come un'alba, sei fresca come l'aria. Diventi rossa se qualcuno ti guarda e sei fantastica quando sei assorta nei tuoi problemi, nei tuoi pensieri. Ti vesti spogliatamente, non metti mai niente che possa attirare attenzione. Un particolare, solo per farti guardare. Respiri piano per non far rumore, ti addormenti di sera e ti svegli col sole. Sei chiara come un'alba, sei fresca come l'aria. Diventi rossa se qualcuno ti guarda e sei fantastica quando sei assorta nei tuoi problemi, nei tuoi pensieri. Ti vesti spogliatamente, non metti mai niente che possa attirare attenzione. Un particolare, solo per farti guardare. E con la faccia pulita, cammini per strada mangiando una mela coi libri di scuola. Ti piace studiare, forse te ne devi vergognare. E quando guardi con quegli occhi grandi, forse un po' troppo si pensi, si vede quello che pensi, quello che sogni. E qualche volta fai pensieri strani, con una mano ti sfiori, lucciola dentro la stanza e tutto il mondo fuori. Un applauso! Bravissime! Brave, brave. Sponsor. Allora, Torero. Ehi, lì davanti, non toccate perché se mi cadono sopra mi fa male. Capito? Capito? Brava. Aiutiamolo, dai! Olè. Bravissimo! Pasquale, sei stato bravissimo, complimenti! Quindi adesso il primo gruppo dei bambini si è esibito, adesso chiediamo alla band se ci vuol cantare una canzone. Cosa ci cantate, Gio? presto, a Massimiliano. Allora, adesso siamo arrivati al momento della scenetta. Adesso ci sarà la prima parte. La scenetta si intitola Su Biderri in famiglia. Bambini, se fate silenzio si sente bene, altrimenti non capite. Silenzio! Oh, la mia s'est mudande sa iscarpa, vai! E porta-ti-che da inoghe, lassa-mi su giornale in pace. Ehi, eh, per sei sicuro. Vai, lì ci sono bussandi, lì. Ehi, vai, Marcello. Guarda che non ha più Sì. Aspetta, ma che Chi è bata? Permesso! Avanti! Eh, non lo so. Ehi, compà, ciao! Bene. Eh, va bene, su braccia, bene. Dai, dai, Via, compare. Oi, compà, eh, beh, bella, bella, tutto bene. Eh, ah, senti, ah, eh, come sono tornato a sentire? Eh, Chi non si è tacchettato che è andata via, eh. adesso, Eh, ma eh? a posto. E io comare! Se spulini o peli si tratta di sei anni. Come Eh, perché? Ehi! Ma scusa, ma dai su di club sentiranno. Scusa, adesso dico, la bella, no? Eh, proprio bella. Come ti sta? Ah, piacere. E sa famiglia? Molto bene, grazie a Dio, io acquistato. Oi, comà, ben arrivato. Ascolta, com'è, ti va con un caffè? No, no, grazie, già sono abbastanza nervosa. E calmo, com'è, aspetta posso in scopa. Sempre una medesima, dai che no. A codo, ma chi com'è, a codo, ma chi. E nessi chi servenne, tamen. No apo a chi contare s'andeu e s'affusco fiuco. Cade su comportamento. Ne so, a cucuru e a chi puro. Basta, deve finire, basta. Com'è, anzi, veramente leione, scelta scosa, da sono malasa a supportare. Casa è già, se l'imbutta, si sta butta se scraccona. Sempre il goie. No è scontenta se non canta su miserere. Poi, Elena che a noi vi sono solo a Milano. Chiamisco, cara mea, se sa mezzo sei. E certi, qui si stia dai prima, da sadirti ma si sposare. Tocca da agguantare, te. Eh. Tutta sta sorte nostra. Gai. Niente le fa. Ma te sei nanne? Chi te sia chi na, chi ha capo basitenarle. Tant'amore se mi compro qualche cosa e l'uomo. Eh, non survese, o no è sa veritate. Eh, rispettoso sempre, per me. Eh? Ad intendersi. Tu gli schia. Se ti hanno bene, è de gai, io ho fatto de gai. Se ti hanno bene, è de gai. E se non ti picca se via su monte, è de gai. E sa che si monte, hai compreso. Che gli ser fatto gai, mistinetu. E c'è, sono io sa costretta a stare in uno che non mi comprende. Che... Devite scomprendere. Che noi pure abbiamo l'orgoglio nostro. Una brava massaia deve rispettare s'autoridade de su maridu. Bravu compare. Pappada. Oh, Francè, muzere tua. Eh, tue puru, mancari chi sias acquisita, est gai pro tene puru. Ah, intendende lu sezis su maridu gioiellu, isse pessat a totu, Ragazzi. si preocupat de totu, a ghisa generale ordinat, ma a fagher bi pessat sa muzere, ca isse lavorat e non potet fagher totu isse. Si nessi t'at natu bene su chi apo. In cuchina poi. Ah, non mi tocches cun su tastu, mi chi non ses bona mancu a fringher duas patatas. Ah. Mai una soddisfatzione. Cale siat pratu ponzat in sa mesa, isse b'at ite nàrrere. E custu est bonu, no? Bonu. Comente 'aghet bonu su minestrone mama mea. Tue, mancu si torras a naschire duas bias bi l'aghes, gai bonu. Sa solita litania de donzi die. A mie a l'ischis ite mi narat? Ma si chi atzàpula bene sas cartzas e sas mudannas puru. Cussa est sa veridade puru. Ma sa veridade est puru chi una bia t'at iscutu sa pranta in crastu. Ma si m'at addittu però. Ma eo t'apo ingendratu. E va bene, ma non m'at lassatu nessi ca non m'at lassatu te a pompia. E una la sua. Oh. Ah, apompiate? Custa est sa bella cumpanzia, mi. Cumpanzia! Mancu sa dominica, sempre sola. Mai una passizzata 'e su cursu. Anca amore. Ca istat incantatu in cussa televisione, apompiande bator ballallois ifatu a una botza. Ma poite naras incantatu? Nara mezus chi sa mea est una sana ed equilibrata passione sportiva. Bravu! Intende intende equilibrata e narali equilibrata. Basta chi unu giocatore irbagliet una rete o chi s'arbitro non fruschiet unu rigore a s'iscuadra sua, Sas gràrias che ghetat sa turre, carchi die mi ch'at a rugher bena sa bòveta a conca. Su peus est su gateddu, assuconatu, donzi die si che cuat suta u letu. Mischineddu. Coreddu, mischinu. Su meu no est a mancu, m'at prenatu s'armàriu de pannelas de donzi misura E de donzi colore. E ma non ti b'at lassatu mancu unu cancheddu de ispàtziu pro sas mudannas? Una nde juchet pro cando jocan in casa, una cando andan in trasferta. Poi cando 'iden totu andat bene, si ch'iscambiat in su barcone chin custa pannella bentulandela a s'un'ala E a s'àtera. Mariu guarda chi perdat ca paret sa ritirata 'e Caporetto. In sarvamentu. E chi nde lesset colare carcuna cussos arbitros poveritos. Poi son totu che pare. Si benit un'amicu peschi lu salutat chin d'unu santu bongiorno o bonasera. O peschi dimandat de sas salutes. Istat a s'atzione Barella. Sa cacarella! Ai ai ai. Intesa la rasta, arrasta de aciu chi juchet. Lassala narrer, lassala narrer, Italia so. Bois sezis omines malaidos, malaidos de piccu. E bois sezis malaidos de conca, sezis malaidos. Eh. E bois mancu in sos momentos importantes nde juchides de conca. Proite no la contas? S'iscena de s'ispidale, cando nois duas impare penanne in sala parto. E bois imbetze, ah? In sala atesa, conta, conta, conta su ch'azes fatu, nois. Ma cosas bestas, cosas bestas, como sono chircande galu su medioevo. Nos semus connotos propriu in cussa ocasione. Oh. Semus diventados amigos, aversarios, ma amigos, e puru comparia matessi. Bravu compare. Eh, cosa 'e bonu azes fatu. Eh, conta, chi bos sezis fatos connoscher puru in cue. Nois s'istoria ja l'ischimus, contadela a issos. Ma si l'amus contadu mille bias. E torrala a contare un'atera bia, no? Conta tue, eo nde so istufu. Ja bos lu conto eo su contu, si. Una dominica si son postas a parturire ansara ambas duas. De dominica, una dominica, propriu sa dominica chi fit su derby Inter e Milan. Narami tue, ah, su lunis, su chenabra, no, sa dominica, ah, ma si istanne nervosu ca pro mene sa prima bia, e ite li, no ischiapo ite sorte nos toccaiat, tando meno male est arrivadu isse e at lavoradu bene. Oh basta! Mi sa che è fine primo tempo. Fine primo tempo. L'arbitro ha fischiato, quindi questo ce lo racconti tra un po'. Cosa tardu? Cosa tardu, sì, sì. Andiamo con i bambini. Allora, per favore, bambini della prima fila, andate più indietro. Ci sono i fili dell'elettrico ed è pericoloso. Dietro. Carlo.